און ויהי רצון אזוי ווי מען האלט שוין אין עקבתא דמשיחא, וואס דעמאלט וועט דאך זיין נחית כצאן עמך ביד משה ואהרן, בדוגמא ווי ס'איז געווען כימי צאתך מארץ מצרים וואס אויף דערויף גייט דאס פשוטו של מקרא, און דערנאך זאגט מען זיך בגאולה העתידה לבוא בקרוב ממש אז משה ואהרן עמהם, זאל דאס אזוי זיין בקרוב ממש טאקע בעגלא דידן, וכמדובר כמה פעמים די הוכחה פון דעם פסק דין ברור, אז דער וואס זאגט הריני נזיר ביום שיבוא משיח, איז אויב נאר אז ס'ניט ער שטייט אין א יום אחר איז ער אסור ביין, תיכף ווערט ער א נזיר תיכף ומיד. אין דעם זעלבן טאג, ער האלט פארנאכט, האט ניט געהערט דעם שופרו של משיח, ווייס ניט וועגן אליהו הנביא, גיט א קוק אויף דער וועלט זעט ער אז ס'גייט ארום א איד וואס האט נאך ניט געלייגט קיין פיר פאר תפילין, מער ניט ווי צוויי פאר. דערנאך ווערט ער נאך מער איבערראשט אז זעט א אידן וואס איז יוצא מיט איין פאר תפילין, ניט קיין צוויי פאר תפילין, וואס ווי שטייט אין כתבי אריז"ל איז פארבונדן מיט ביאת משיח. תפילין פון עתיקא קדישא מיט שימושא רבא מיט רבינו תם'ס וכו' וואס דערפאר זאגט מען זיך אז די רבינו תם'ס תפילין האבן אמאל געלייגט מער ניט ווי מקובלים, וואס קבלה בכלל איז דאס ניט קיין ענין לא סתם ולא מחלוקת ולא סטרא אחרא מיטן גאנצן ענין דאס א ענין למעלה מגלות איז דארט רבינו תם'ס תפילין. דערנאך פונעם אלטן רבי'ן און דעמאלט איז נתפשט המנהג, אלע וואס צו זיי איז שייכות דער סידור, וואס דער סידור איז דאך א דבר השווה לכל נפש, על אחת כמה וכמה בדורנו זה, און ווי גערעדט אמאל בארוכה, אז הלוואי און זאל יעדער זאל לייגן רבינו תם'ס תפילין אפילו די וואס מאיזה סיבה שתהיה האבן זיי דאס ביז היינט ביינאכט נאך נישט געטון. ניט, איך מיין אז מען זאל אריינכאפן און לייגן ביינאכט, מען דארף ווארטן ביז עלות השחר, און מען מעג אפילו זיך איינהאלטן און ניט אין דער דרגה פון רבי יצחק בארדיטשובער, ער קען זיך איינהאלטן ביז ס'וועט זיין נץ החמה און ער וועט אנטון א טלית און דערנאך די תפילין, און פירן פריער רבי רש"י'ס תפילין, נאך רבינו תם'ס תפילין, להחליט יום התפילה, מיט די גאנצע עניינים. אבער ויהי רצון אז פון מארגן אינדערפרי זאלן אלע אידן לייגן רבינו תם'ס תפילין און תפילין דקודשא בריך הוא מה כתיב בהו מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ אז דער אייבישטער איז דאס ביי אים עטרת כלילה ווי תוס' ברענגט אראפ דאס איז נגלה ספר תוס' אז דאס איז די עטרה און די עטרה מיט וועמען דער אייבישטער בארימט זיך און איז זיך מתפאר מיט יעדער אידן און מיט אלע אידן, אויכעט מיט נשי ובנות ישראל, כאטש אפילו זיי לייגן ניט קיין תפילין, זיך אבער נטה לבעלייהו עד דאתו מבי מדרשא, און זיי האבן א חלק אין זייער שכר פונקט ווי זיי וואלטן אליין אויכעט געלייגט תפילין, אז כן תהיה לנו אז מ'זאל זען בגלוי נאך אין די לעצטע טעג פון גלות. אז וראו כל עמי הארץ כי שם הוי' נקרא עליך ויראו ממך אלה תפילין שבראש, און ווי דער אלטער רבי טייטשט עס אפ אז תפילין שבראש אז דער צום צום לייגן תפילין על הראש ווערט דאס ביי אים תפילין שבראש אז דאס ווערט ביי אים בראשו פנימה, און דעמאלט פועל'ט דאס זיכער אז כל עמי הארץ וועט דערזען דאס, ויראו ממך, במילא האט מען די לעצטע טעג פון גלות אין אן אופן פון מנוחת הנפש ומנוחת הגוף, ומלאכתם נעשית על ידי אחרים, ביז אין אן אופן פון והיו מלכים ממנייך ושרותיהם מניקותייך, אפילו אין די זמן ווען יענע זיינען מלכים און יענע זיינען שרותיהם, זיינען דאס אין אן אופן אז זיי נוצן אויס ווי גערעדט פריער אז ביד חזקה יגרשם כדי צו זיין אומנייך ומניקותייך, ובקרוב ממש זאלן שוין ניט דארפן רעדן וועגן גלות, ווארום מ'וועט זיך געפינען אין אמצע פון גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, אריינשפרינגען אהינצו מיט א ריקוד עצום. בכל רמ"ח איברים כל עצמותי תאמרנה לקבל פני משיח צדקינו, צוזאמען ושכינתיה בגלותא ושב הוי' אלקיך את שבותך עם שבותך ובעגלא דידן לחיים.